Vamos a aprender cómo hacer este efecto de ocarina o de tórtola o de búho. Es, tiene su chiste, entonces vamos a ir paso a paso para ver si lo logramos. Si no se sale a la primera, no se desesperen porque no está tan fácil. Vamos a poner primero la mano así, luego cerramos así y luego cerramos así. Se va a formar como un triangulito aquí. Ahí es donde debemos de soplar suave. Es como soplar con la boca de una botella. Entonces hay que hacerlo a experimentar hasta que nos salga. Repito, lo hacemos así, cerramos así. Aquí ya ven que tenemos como que dos chipotitos. Vamos a hacer que este encaje aquí, ¿sale? No muy justo, así, ¿sale? Y tratar de no dejar que no esté muy apretado el hueco. Y soplamos en la parte aquí en este triangulito. Se va a hacer, vamos a hacer aquí para que el aire salga por acá abajo. ¿Vale? Vamos a intentarlo. ¿Vale? No se desespere porque luego pues a veces cuesta trabajo encontrarle la embocadura. Es como soplar un caracol. Tiene su chiste. O la trompeta o todo esto ahí. Es cuestión de ir experimentando y no desesperarse mucho. Miren, así otra vez repito. Así. Cerramos. Así. Y soplamos. Este truco es muy útil para cuando queremos pasar desapercibidos. Por ejemplo, cuando ahí viene la maestra, estamos a salvo. Y también lo podemos hacer así como el ruido de tórtola, que son dos ruidos, así que son dos sonidos. O el de búho, o el otro es el llamado ninja, para que cuando llegue la miss, todos bien portaditos. Bueno, espero que sí hayan podido, no se desesperen, no está tan fácil. Así, recuerden soplar acá y nos vemos hasta el próximo video. Saludos. Si les gustó, por favor denle un poderoso like y nos vemos hasta el próximo video. Saludos.